Vola na Same wase 36. Vua na domo ni sere, Same i Tevita na tamata i Jiova. Sa kaya na vu ni yaloqu na ivalavala ca ni tamata ca, ni sa sega vua na rerevaka na Kalou, ni sa dau dokai koya vakataki koya ga. Ni na sega ni kune na nona ivalavala ca ka sa vakasisilataki. A vosa ni gusuna na veivakaisini kei na ka lasu. Sa mudu ga ni vuku ka me caka vinaka. Sa nakita ga na ca ena nona imocemoce. Sa vakataudeitaki koya ena sala sa sega ni vinaka. Sa sega ni biuta na ca. I Jiova, sa yala ki lomalagi na nomuni loloma, kei na nomuni dina ki na o. Sa vaka na ulunivanua lelevu na nomuni yalododonu. A wasawasa titobu na nomuni lewa, i Jiova. Ko ni sa maroroya na tamata kei na manumanu. A ka talei vakaidina na nomuni yalololoma na Kalou. O koya oqo era vakaruru kina na luve ni tamata ki ruku ni tabamuni. Era na vakamamautaki sara ena ka vinaka ni nomuni vale. Ia kemuni na vagunuvi ira ena nomuni uciwai ni marau, ni sa tu vei kemuni na waivure ni bula. Keimami na raica na rarama ena nomuni rarama. Me tu ga na nomuni yalololoma vei ira sa kilai kemuni, kei na nomuni yalododonu vei ira era sa yalododonu. Me kakua ni lako vakaca mai vei au na yavana na viavialevu. Me kakua tale ga ni vakasesei au na liga ni tamata ca. Era sa bale ki kea na daucaka ca, era sa vakabalei sobu, a ra sa sega ni tucake rawa. Wase 37. Kakua ni ko rarawa ena vukudra na ivalavala ca, se vuvutaki ira na daucaka ca. Ni ra na tamusuki kusarawa me vaka na co, me vaka na co drokadroka era na malai yani. Vakararavi vei Jiova ka caka vinaka. O na qai tiko ga ena vanua, ka vakani ena ka vakaidina. Ia mo rekitaki Jiova, ena solia vei iko ko koya na ka sa gadreva na yalomu. Laiva na nomu sala vei Jiova, vakararavi tale ga vua, ka na vakayacora ko koya. Ena vakaraitaka ko koya na nomu yalododonu me vaka na rarama, kei na ka ko sa lewai kina me vaka na siga levu. Vakarorogo vei Jiova, ka waraki koya tiko. Kakua ni vakararawataki iko ena vuku i koya sa tamata yaco tiko, ena vuku ni tamata sa vakayacora tiko na nona inaki ca. Kakua so ni cudru, biuta ga na daulesavi. Kakua ni vakararawataki iko mo cala kina, ni na muduki tani na daucaka ca. Ia ko ira sa dau waraki Jiova era na taukena na vanua. Malua mada vakalailai, ena qai takali na tamata ca. Io, ko na vakananuma na nona yasana, ia sa na yali kina ko koya. Ia ko ira na yalomalumalumu era na taukena na vanua, ka na dau marau tiko ena veivakacegui vakaidina. A tamata ca sa dau verata na tamata dodonu, ka vakasequruquru vua. Ena dredrevaki koya na Turaga ni sa raica sa toro mai na nona siga. Era sa ucuna na iseleiwau na tamata ca, ka kaloca na nodra dakai titi. Me ra vakabalei ira na dravudravua kei na luveniyali, ka me ra vakamatei ira na ivalavala dodonu. Ena suaka dina na yalodra na nodra iseleiwau, ena musulaki tale ga na nodra dakai titi. Sa yaga vakalevu na ka lailai sa nona na tamata dodonu, ka yaga vakalailai na iyau sa nodra na tamata ca era lewe vuqa. Ni na musulaki na taba ni tamata ca. Ia ko Jiova sa totoka na tamata dodonu. Sa kila tiko ko Jiova na nodra siga na yalododonu. Ia na nodra ivotavota ena sega ni oti rawa. Era na sega ni madua ena gauna ca. Era na mamau ena gauna ni dausiga. Era na rusa na tamata ca, ia ko ira na meca i Jiova era na vaka na uro ni lami. Era na vakaseyavutaki me vaka na kubou era sa seyavu yani. Sa dau kerekere na tamata ca, ka sa sega ni sauma tale. Ia na tamata dodonu sa yalololoma ka dau lomasoli. Era na taukena na vanua ko ira sa vakalougatataki mai vua. Ia ko ira sa vakarusai mai vua ena muduki tani. Sa vakataudeitaka ko Jiova na ilakolako ni tamata vinaka, ka sa rekitaka na nona sala ko koya. Kevaka sa bale, ena sega ni vakabale vakadua, ni sa tokoni koya cake ko Jiova ena ligana. Au a gone, kau sa qai qase mai. Ia ka'u a sega ni raica na yalododonu ni sa biu laivi, se na nona kawa ni ra sa vosai kedra madrai. Sa yalololoma tiko ko koya, a sa dau soli tiko, ka sa kalougata na nona kawa. Biuta laivi na ka ca, ka caka vinaka, ka tiko dei ga ka sega ni mudu. Ni sa vinakata na ka dodonu ko Jiova, a sa sega ni biuti ira na nona tamata era yalosavasava. Era sa maroroi ka sega ni mudu, ia na nodra kawa na tamata ca ena muduki tani. Era na taukena na vanua ko ira na yalododonu, ka tiko kina ka sega ni mudu. Sa vosataka na vuku na gusuna na yalododonu, ka sa vosataka na ka dodonu na yamena. Sa tiko e lomana na vunau ni nona Kalou, ena sega ni tidara e dua na icavucavu ni yavana. Sa dau yadravi koya na yalododonu na tamata ca, ka sa dau segata me vakamatea. Ena sega ni biuti koya ki na ligana ko Jiova, se vakacalai koya ni sa lewai. Waraki Jiova, ka muria na nona sala. Ena qai laveti iko cake mo taukena na vanua. Ni ra sa muduki tani na tamata ca, ko na raica. Au a raica e dua na tamata ca ni sa kaukauwa sara. A sa tete na tabana me vaka na kau drokadroka, sa tei ena kena qele dina. Ia kau sa qai lako tani tale, ka raica sa yali. Ia kau a vakasaqarai koya, ka sa sega ni kune. Vakasamataka na tamata yalododonu, ka raica na daucaka dodonu. Ni sa kena iotioti ni tamata koya na vakacegu. Ia ko ira na dautalaidredre, era na vakarusai vata. Ka sa kedra iotioti na tamata ca me ra muduki laivi. Sa ka mai vei Jiova na nodra vakabulai na yalododonu. Na nodra kaukauwa ko koya ena gauna rarawa. Ena vukei ira tale ga ko Jiova ka vakabulai ira. Ena vakabulai ira mai vei ira na tamata ca, ka na maroroi ira ni ra sa vakararavi vua. Wase 38. A Same i Tevita me vakananuma kina na ka. I Jiova, kakua ni vunauci au ena nomuni cudru, se cudruvi au ena nomuni cudru waqawaqa, ni sa coba sara ki lomaqu na nomuni gasau. Ko sa bibi vei au na ligamuni. Sa sega na tiki ni yagoqu sa bula ena vuku ni nomuni cudru. Sa sega ni vakacegu na suiqu ena vuku ni noqu ivalavala ca. Ni sa uasivi cake na uluqu na noqu caka ca. Me vaka na icolacola bibi kau sa sega ni colata rawa. Sa bona ka vakanana na noqu vidikoso ena vuku ni noqu lialia. Au sa rarawa sara, au sa vakala i roro vakalevu. Au sa tagi lako ena siga ka bogi mai. Ni sa robota na toloqu na mate vakasisila, ka sa sega na tiki ni yagoqu sa bula. Au sa malumalumu ka musulaki sara. Au a vutugu ni sa dau rarawa na yaloqu. I Jiova, sa tu e matamuni na ka kece ga kau sa gadreva, ka sa sega ni vuni vei kemuni na noqu vutugu. Sa cegu oca na lomaqu, sa yali tani na noqu kaukauwa. Na rai ni mataqu tale ga sa takali vei au. Na noqu itau kei na wekaqu era laki tu tani mai na noqu mate ca. Ia na kai noqu era sa tu vakayawa. Ka ra sa birika na icori ko ira sa qarai au meu mate. Ia ko ira tale ga era sa segata meu ca, era vosa vakacacataki au, ka ra vakananuma ki na ka lasu ena tiki ni siga kece ga. Ia ko i au, kau sa vaka na didivara, kau sega ni rogoca, ka vaka na galu sa sega ni dala ga. Ia kau sa vaka e dua sa sega ni rogoca rawa, ka sa sega ena gusuna na veivunauci. Niu sa nuitaki kemuni ga, Jiova, o ni na rogoci au, na Turaga na noqu Kalou. Niu sa kaya, de ra rekitaki au, ia ni sa tidara na yavaqu, era na vakalevulevui ira vei au. Niu sa voleka ni tu vakadua, a sa tu vakadua e mataqu na noqu rarawa. Niu na vakatusa na noqu ivalavala ca, kau na rarawa ena vuku ni noqu caka cala. Ni ra sa tamata bula na noqu meca, ka ra sa kaukauwa. Ia ko ira era cati au ni sega na vuna, era lewe vuqa mai. Ko ira tale ga era kitaka na ka ca me isau ni ka vinaka, era noqu meca, ni kau sa muria na ka vinaka. I Jiova, kakua ni biuti au, kemuni na noqu Kalou, kakua ni vakayawa vei au. Mo ni kusarawa, mo ni vukei au mai, kemuni na Turaga na noqu iVakabula. Wase 39. Vua na domo ni sere, vei Jitucuni, a Same i Tevita. Au a kaya, kau na vakaraica na noqu ivalavala, meu kakua ni cala ena yamequ. Kau na tarova na gusuqu ena itarovi, ni ra sa tu e mataqu na tamata caka ca. Kau a galu ka tiko lo sara, kau a sega ni vosataka na ka vinaka. Ia ka sa tubu kina na noqu rarawa, sa katakata na yaloqu e lomaqu, ni'u sa vakanananu sa waqa na buka. Ka'u sa qai vosa e na yamequ, I Jiova, mo ni vakatakila vei au na noqu iotioti, kei na ivakarau ni noqu gauna, se sa vakaivei, me'u kila kina na noqu mate rawarawa. Raica, ko ni sa lewa me sa vaka na raba ni liga na noqu gauna. Ia na noqu veiyabaki sa tautauvata vei kemuni kei na ka sa sega. E dina, ni ra sa tiko vinaka sara na tamata era sa ka wale kece ga. Sela. E dina ni ra yaloyalo wale ga na tamata ni ra bula voli. E dina ni ra sa lomaocaoca e na ka wale ga. Sa dau kumuna vata na iyau, ka sa sega ni kila se ko cei e na taukena. Ia oqo, kemuni na turaga, a cava ka'u sa waraka tiko? Ka'u sa nuinui ga vei kemuni. Ni vakabulai au mai na noqu valavala ca kece ga. Kakua ni laivi au me ra vakasewasewani au ko ira na lialia. Au a galu, au a sega ni dalaga, ni kemuni a vakayacora. Ni kauta tani vei au na ligamuni, au sa rusa ni sa yaviti au na ligamuni. Ni kemuni sa vakanakuitataka na tamata ka vunauca e na vuku ni nona caka ca. Ko ni sa vakaotia na nona lagilagi me vaka na ka sa kania na sarasara. E dina ga ni sa ka wale ga na tamata kece ga. Sela. Mo ni rogoca na noqu masu, Jiova, ka vakatudaligamuni ki na noqu tagi. Mo ni kakua ni galu ni sa vakawai na mataqu, ni'u sa vulagi ga vei kemuni. Ka kai tani me vakataki ira kece na noqu qase. Ni vosoti au mada vakalailai me'u bula cake tale, ni'u se bera ni lako tani eke, me'u sega ni kune tale. Wase 40. Vua na domonisere, Same i Tevita. Au a dau waraki Jiova tiko ga, ka sa vakatudaliga vei au ka rogoca na noqu tagi. Sa tuberi au cake tale ga mai na ikeli sa tu kina na rorogo rerevaki, mai na qele lolobo tale ga. Ka sa vakatura na yavaqu e na dela ni uluvatu, ka vakataudeitaka na noqu ilakolako. Ka sa vakacuruma ki na gusuqu e dua na sere vou, na vakavinavinaka vua na noda Kalou. Era na raica na lewe vuqa ka rere, ka vakararavi vei Jiova. Sa kalougata na tamata sa dau vakararavi vei Jiova, ka sa gole tani mai vei ira na yalo levu, mai vei ira tale ga era lesu tani ki na daulasu. I Jiova na noqu Kalou, sa ka levu na nomuni cakacaka e veivakurabuitaki ko ni sa cakava, kei na nomuni nanuma vei keimami. E dredre me wiliki vakadodonu vei kemuni. Kevaka ka'u via vakatusa ka tukuna, e dredre ni wili. A isoro kei na imadrali ko ni a sega ni vinakata. O ni sa cula basika na daligaqu. A isoro kama kei na isoro ni valavala ca ko ni sa sega ni taroga. Au a qai kaya, raica, au sa lako mai. Au a volai e na ivola vivigi. Au sa reki meu kitaka na ka ko ni sa vinakata, noqu Kalou. Io, na nomuni vunau sa tu e na vu ni yaloqu. Au a vunautaka na veivakadonui e na isoqosoqo levu. Raica, ka'u sa sega ni tarova na gusuqu. Ko ni sa kila ga, Jiova. Au a sega ni vunia e lomaqu na nomuni veivakadonui. Au a tukuna ga na nomuni dina kei na nomuni veivakabulai. Au a sega ni vunia na nomuni yalololoma kei na nomuni dina mai vei ira na isoqosoqo levu. Ko i kemuni tale ga, Jiova, mo ni kakua ni bureitaka vei au na nomuni yalololoma. Me maroroi au tiko ga na nomuni loloma kei na nomuni dina. Ni sa voliti au na ka ca sa sega ni wili rawa. Sa vauci au na noqu ivalavala ca, ka'u sa sega ni tacake rawa kina. Sa levu oqori ka lailai na drau ni uluqu. O koya sa waicala kina na yaloqu. Mo ni yalovinaka, Jiova, mo ni vakabulai au. I Jiova, mo ni kusarawa mai mo ni vukei au. Me ra madua ka kidroa vata era segata na yaloqu me ra vakarusa. Me ra suka vakanadaku ka vakamaduataki ko ira era gadreva tiko me'u vakacacani. Me ra luveniyali me kena isau ni nodra veivakamaduataki. Era sa kaya vei au, sa i koya, sa i koya. Ia ko ira kece ga era sa vakasaqarai kemuni, me ra reki ka marautaki kemuni. Kei ira era sa vinakata na nomuni veivakabulai me ra kaya tiko, me vakalevulevui ko Jiova. Ia ko i au, ka'u sa dravudravua ka luveniyali. Ia ka sa nanumi au tiko na Turaga. Ko i kemuni na noqu ivukevuke kei na noqu ivakabula. Kakua ni berabera, noqu Kalou. Wase 41. Vua na domo ni sere, Same i Tevita. Sa kalougata ko koya sa nanuma na dravudravua. Ena vakabulai koya ko Jiova ena siga ni rarawa. Ena maroroi koya ko Jiova ka vakabulai koya tiko. Ena vakalougatataki e vuravura. Ko ni na sega ni soli koya me ra veitaliataki koya ko ira na nona meca. Ena vakaukauwataki koya ko Jiova ni sa malumalumu koto. O na cakava me vinaka tiko na nona imocemoce ni sa mate no. Au a kaya, I Jiova, ni lomani au mai. Ni vakavinavinakataka na yaloqu, niu a caka ca vei kemuni. Sa vosa vakacacataki au ko ira na noqu meca, ka kaya, Ena mate beka ni naica, ka me boko laivi kina na yacana? Kevaka sa mai raica ko koya, sa na vosa vakailasu ga. Sa vakananuma tiko ki na ka ca ena vu ni yalona. Ia ni sa lako voli e tautuba, sa tukuna, O ira kece ga era sa cati au, era sa vakasolokakanataki au vata. Era sa vakananuma na ka meu ca kina. Era kaya, Sa dua na mate ca sa kabiti koya. Ia ni sa qai koto ena siga ni duri cake tale, io, ko koya sa noqu itau vakaidina. Au vakararavi vua. O koya sa kania na noqu madrai, sa laqeti au ena bukubuku ni yavana. Ia koi kemuni, Jiova, mo ni lomani au mai, a vakaduri au cake tale, meu sauma ga vei ira. A ka oqo kau kila kina ni kemuni sa vinakati au, ni sa sega ni gumatua vei au na noqu meca. Ia koi au, ko ni sa vakataudeitaki au ena noqu yalododonu. Ka vakataudeitaki au e matamuni ka sega ni mudu. Me vakavinavinakataki ko Jiova na Kalou ni Isireli, mai na gauna sa sega ni tekivu ki na gauna sa sega ni oti. Emeni, emeni. Wase 42. Vua na domo ni sere, a masikili a nodra na luve i Kora. Me vaka sa tagica na wai drodro na me kila, sa vaka kina na yaloqu ni sa tagici kemuni na Kalou. Sa via gunu vua na Kalou na yaloqu, io, vua na Kalou bula. Au na rairai ni naica ena mata ni Kalou? A qau kakana tiko na wai ni mataqu ena siga kei na bogi, ni ra kaya tiko ga vei au, E vei na nomu Kalou? Niu sa nanuma na ka oqo, sa luvu na yaloqu e lomaqu. Niu a lako vata kei ira na lewe vuqa, au a lako vata kei ira ki na vale ni Kalou, ena domo ni reki kei na vakavinavinaka, kei ira na lewe vuqa era ia na solevu tabu. Na yaloqu, o sa bibi lako ena vuku ni cava? Se na vuku ni cava ko sa nuiqawaqawa e lomaqu? Mo nuitaka na Kalou, niu na vakavinavinaka tale vua. Ni sa noqu vu ni bula na matana. Noqu Kalou, sa bibi lako na yaloqu e lomaqu. O koya oqo kau nanumi kemuni kina ena vanua mai Joritani, kei na nodra na kai Erimoni, mai na ulunivanua ko Maisa. Sa kaciva na wasaliwa na wasaliwa, ni sa kere na nomuni savu. Sa sevi au na nomuni biau sese kece, kei na nomuni biau tubu kece ga. Ia ena lewa ga ko Jiova na nona yalololoma me yaco mai ki na siga. Ia ena bogi ena tu ga vei au na nona sere, kei na noqu masu vua na Kalou ni noqu bula. Au na kaya vua na Kalou na noqu uluvatu, o ni sa guilecavi au ena vuku ni cava? A cava kau sa tagi voli kina, ka ni ra sa vakasaurarataki au na meca? Sa vaka na iseleiwau ena suiqu, na nodra vakasewasewani au na noqu meca. Ni ra tarogi au ena veisiga, e vei na nomu Kalou? Na yaloqu, o sa bibi lako ena vuku ni cava? O sa nuiqawaqawa e lomaqu ena vuku ni cava? Mo nuitaka na Kalou, niu na vakavinavinaka tale vua, na vu ni bula ni mataqu kei na noqu Kalou. Wase 43. Kemuni na noqu Kalou, mo ni lewai au mai, mo ni ia na veilewai ena vukuqu kei ira na matanitu sa sega ni loloma. Ni vakabulai au mai na tamata dau lasu ka tawa dodonu, ni sa i kemuni ga na Kalou ni noqu kaukauwa. O ni sa biuti au tani ena vuku ni cava? A cava kau sa tagi voli kina, ka ni ra sa vakasaurarataki au na meca? Mo ni tala mai na nomuni rarama kei na nomuni dina, me rau tuberi au tiko. Me rau kauti au ki na nomuni ulunivanua tabu, ki na nomuni tikotiko. Au na qai lako ki na icabocabo ni soro ni Kalou, vua na Kalou na noqu vu ni marau dina sara. Ia kau na vakavinavinaka ena api vei kemuni na Kalou na noqu Kalou. Na yaloqu, o sa bibi lako ena vuku ni cava? O sa nuiqawaqawa ena lomaqu ena vuku ni cava? Mo nuitaka na Kalou, niu na vakavinavinaka tiko vua. Na vu ni bula ni mataqu kei na noqu Kalou. Wase 44. Vua na domo ni sere, a nodra na luve i Kora, a Masikili. Kemuni na Kalou, keimami a rogoca na daliga i keimami, a ra sa tukuna vei keimami na neimami qase, na cakacaka ko ni a cakava ena nodra gauna, ena gauna sa oti makawa. Ni kemuni a vakasevi ira tani ena ligamuni na lewe ni veimatanitu, ka sa tei ira ga kina. Kemuni sa vakararawataki ira na tamata, ka sa vakasevi ira tani. Ni ra a sega ni rawata na vanua ena nodra iseleiwau, se vakabulai ira na ligadra. A ligamuni matau duadua ga, kei na tabamuni, kei na iserau ni matamuni, ni kemuni a lomani ira. Sa i kemuni ga na noqu Tui, na Kalou, mo ni vakarota na nodra veivakabulai na Jekope. Ena vukumuni ga keimami na vakabalei ira sobu na neimami meca. Ena vuku ni yacamuni keimami na butuki ira sobu era sa tu cake vakaivalu vei keimami. Niu na sega ni vakararavi ki na noqu dakai, ia na noqu iseleiwau ena sega ni vakabulai au. Kemuni a vakabulai keimami mai vei ira na neimami meca, ia ko ira sa cati keimami, ko ni sa vakamaduataka. A Kalou ga keimami doka ena siga taucoko, ka vakamolimoli ki na yacamuni ka sega ni mudu. Sela. Ia oqo, ko ni sa biuti keimami tani, ka vakamaduataki keimami. O ni sa sega tale ga ni lako vata kei na neimami mataivalu. O ni sa vakavuna na neimami vakanadakui ira na neimami meca. Ia ko ira sa cati keimami, era sa tukia na neimami ka me nodra. O ni sa soli keimami me keimami vaka na sipi sa lewai me laukana. O ni sa vakasevi keimami ki na veimatanitu. O ni sa volitaki ira na nomuni tamata, ka sa sega na kedra ivoli. O ni sa sega ni vakavutuniyautaki kemuni ena kedra ivoli. O ni sa soli keimami me vakarogocataki vei ira era sa tiko voleka vei keimami, me vakalialiai tale ga ka veiwalitaki vei ira sa tiko voliti keimami. O ni sa soli keimami me vosa becitaki ena veimatanitu, me ra kureitaka na uludra vei keimami ko ira na tamata. Sa tu vakadua e mataqu na noqu veiseseyaki, ka sa luvuci au sara na madua ni mataqu. Ena vuku ni domona sa dau veivakawai ka vosa vakacaca. Ena vuku i koya na meca sa dau veisosoumitaka na ca. Sa yacovi keimami na ka kece ga oqo, ia keimami sa sega ni guilecavi kemuni. Se keimami cakacaka vakailasu ena nomuni veiyalayalati. Sa sega ni vuki tani na yalo i keimami, se keimami lesu tani mai na nomuni sala ena neimami lako voli. Ia ko ni sa vakamavoataki keimami ena vanua ni gata. O ni sa ubi keimami tale ga ena yaloyalo ni mate. Kevaka keimami sa guilecava na yaca ni neimami Kalou, se dodoka na liga i keimami vua na kalou tani, ena sega beka ni qaqa oqo na Kalou? Ni sa kila ko koya na ka ni yalo sa vuni tu. Io, ena vukumuni keimami sa vakamatei ena siga taucoko ka bogi. Keimami sa vakatautauvatatani kei na sipi ena vakamatei. Mo ni yadra mai, kemuni sa moce na Turaga. Ena vuku ni cava? Mo ni tucake mai, kakua ni biuti keimami vakadua. Ena vuku ni cava ko ni sa vunia kina na matamuni, ka guilecava na neimami rarawa kei na neimami vakacacani? Sa vakamalumalumutaki sobu ki na kuvu ni soso na yalo i keimami, ka sa kabita na qele na kete i keimami. Mo ni tu cake me vukei keimami, mo ni vakabulai keimami ena vuku ni nomuni yalololoma. Wase 45. Vua na domo ni sere ena Sosanimi, a nodra na luve i Kora, a Masikili. A sere ni veivinakati. Sa vuabale na yaloqu ena vosa vinaka. Au sa vosataka na ka kau sa cakava ka sa baleta na Tui. A yamequ na peni ni dauvolavola totolo. A nomuni rairai vinaka sa uasivi cake na nodra na luve ni tamata. Sa livi ki na tebe ni gusumuni na loloma. Ia na Kalou sa vakalougatataki kemuni kina ka sega ni mudu. Kemuni na qaqa, mo ni vauca ena divimuni na nomuni seleiwau, kei na nomuni ukuuku, kei na nomuni ka vakaturaga. Mo ni vodo lako tiko vakaturaga, mo ni mani yaco ena vuku ni dina, kei na yalomalumalumu, kei na ivalavala dodonu, ka na vakavulici kemuni na ka ni veivakarerei na ligamuni matau. Sa gata na nomuni gasau ena lomadra na meca ni tui. Era sa bale e matamuni na veimatanitu. Ena sega ni mudu na nomuni itikotiko vakaturaga, na Kalou, na itikotiko ni caka dodonu, na itikotiko ni nomuni matanitu. Kemuni sa vinakata na ivalavala dodonu, ka cata na ivalavala ca. O koya sa lumuti kemuni kina na Kalou, na nomuni Kalou. Ena waiwai ni reki sa levu ka lailai na nodra na nomuni itokani. Na nomuni isulu kece ga sa boi mura, kei na yasi, kei na kasia, mai na vale tabu ni tui. Era sa vakamarautaki kemuni kina. A goneyalewa ka marama era kena itikovaki. Sa tu ko koya na ranadi ena ligamuni matau, sa vakaisulu ena koula mai Ofa. Na luvequ yalewa, mo rogoca ka vakanananu, ka vakatu daligamu, mo guilecava na kai nomu kei na vale ni tamamu. Ena qai gadreva vakalevu na nomu matavinaka na tui. Ni sa nomu turaga ko koya, ia mo vakarokoroko ga vua. Ia na goneyalewa ni Taia ena kauta kina e dua na nona iloloma. Ia ko ira era sa vutuniyau vei ira na tamata era na kere loloma vei iko. Sa vakaiukuuku na lomana taucoko na luvena yalewa na tui. Sa tali vata kei na koula na nona isulu. Ena kau mai vua na tui ena isulu talitali. Ko ira tale ga na goneyalewa na nona itokani era muri koya. Era na kau mai vei kemuni, era na kau mai ena marau kei na reki. Era na curu ki na vale vakaturaga ni tui. O ira na luvemu era na tubu me isosomi kei ira na tamamu. O na lesi ira me ra turaga e vuravura taucoko. Au na cakava na yacamuni me nanumi ena itabatamata kece ga. Era na vakavinavinaka kina vei kemuni na veimatanitu ka sega ni mudu. Emeni.